kana tutambania imwe muthenyani wa umuthi twenda kunanisia yulwa amuika na kwikwania ni ma na muno ni ma ya organic ni ma ilete ya utumia ndawa kana kwananga mawithuluko na indi no wemi twithi twithuthia aimi ukamba wito ni kana mekumba telie ni kwitha nionekete je na mausio maingi na indi muthenyani wa umuthi twenda umana mo amuika mena iguso thiba thini wa wimio matono tethekata na indi umuthi twina amuika alame kona nasia na wimio kuma ngwatanione siko thukanio na indi metha maitwa elesia sabali yo ithitwe ili hata ndine wa wimio matethekete hata na momende yana kwikata kutethia amuika alangi nye nitawa Robert Mutuku na indi tunengelele mawoni maku kwisela namba itu ya utomani mukuvi ili 3-9-5 na indi kanitho chia ni maitu matutabie metawata umite ba meka hata na indi katwambie naku mwelo elia museo nakwa ni museo nitawa kwa masito nitawa muya kuma kunikila mbioni mwala masaku na ni mwemi wa organic na kalivo muno kana tusomethie na umana undu tweka na undu turona kwendea na kwika kana withia itwa kwatanisia wimio witu wa organic asanti Francis Muya kuma Slow Food Kenya yes na ndokuma na shirika ita wa Slow Food Kenya levundi asia aimi levundi asia aimi nzia sia kwemasia organic to support ya ana youth ibeti ni kana withia ni mama na kwima organic na usio wa kwima organic ni mwao na mosio la mende na kuka oibinda yendete asante ambao ngamela buno watu sio kithete kwa kurutabia niki slow food twamaniye fast food toke kwako okay mamukata kama sita nitwa Miriam Makato kuma Kangundo ile Masako County ni muimi wa muika na bado ni mwalimu wa organic farming na ndukuma na shirika jeta wa Biovision Africa Trust ala tusomethasia aimi yulo wa kilimo hai kana wimi wethayo ndini wa county itatu cia ukamba pamwe na county ingi na itwende na kuthuthia muno amuika madike ndini wa wimi nikenda wisaithia ni wito wisawa na indi tibau we Gen Z kana we millennial actually ni nasi mwaka wa transition mwaka wewe katika Yohana Mbatisi utia ni umeona mko asante na go Francis we onakuwa ni ohu bado ni youth ni sema asia youth ni mpaka 35 so ni wabau na itu eketie kwako asante niki slow food nondo twisi muno fast food okay zio ndo la kwa manegi na asante slow food ni lewito wa tradition slow food ni opposite ya fast food nisi ando ingi mesti fast food ni alama leo maokite ta pizza ukethia leo sundu ise culturally leo su umete ko ndo manondo so wa ndo banda wa slow food ni no maundu ma traditional foods o ndo limaliwa la itwa isa kantamanga makwase malenge tukapanda mubianzo ukethia maliwa la twa isa tene asio moto endo tunga kwa system yuma lewa sunundu ni pesa bala maumete kithio kitu ni kizundu lewa suwe mawa maliwa suno matwa mpaka ila kwina motwano ila kwina ndeo lewa sunu gwa twatumia muno culturally so ko slow food itu embrace ya maundu ma lewa tradition kwima organic undu mwenzangu asia kilimo hai tuimete nanzia ila ikusuvia mawethi ululuko na wethi aliwitu ni museo na indi kusomithia andu alangi kuelewa culture itu kana kemila kitu wala tumete na wala tuendete so tuikatie kithio kitu tuambie kuithia ingi tutese na twatia cia ingi ni twakwasia maleu maitu kwa hivyo slow food ni kusuvia culture itu maleu maitu kuyambeo situ la cia kithio na maundu alangi practices ila tweka cia kikamba asante Miriam twethitwe nake Biovision yetu umeelewa inienda tuka kwaku we weta Miriam wambeba na wemio wa organic no yambo tutabia yewe natu asi organic ni chao na ikibathukano chao na nimela ya kawaida twema organic farming kana kilimo hai ni kwema tutautumia ndawa ila si kwananga mawithi ululuko na mbole ila si kwananga mawithi ululuko ko ni kwema tuisuvia mawithi ululuko maitu na mawithi ululuko ni chao ni nzebe jitu mithanga jitu na kiwu kitu na bado ithie tando ko twima wemiula wisaithia
ni waketha ni wesubia mwi ni wasubia kiwu ni wasubia muthanga na wasubia nze yes isu niyo kilimo hai kana organic farming. Asante. Nundu uimiungi tuima tuitumia ndawa na mbolea si kwananga mawithi uluko. Yes. Na indi we yuta Miriam waambeile bana sawali ya kwithitwa ili hata kwa organic farming. Organic farming naambia ni nayo kuma mwaka wa 2019. Yes, 2019. Pala kindu chambe kila naambia nthini organic farming naambia na kuthukuma na shirika yita wa Kalro. Obaka tumani. Pe project meka kana pe muradi maendelea sia wa kuthuthia aini maimene kijita wa brakiria. Ila ni tumia wanthini wa organic farming dia ni pe kindu twita push and pull. Ni umiula twima muno taini ala mambemba ukesaithia ni wabanda mbemba mundani na kukatikati wabanda othui na kuya kana ndubanda ni kisu yitawa chao brakiria. Nikenda uisaithia ni wamina muno takinu kiki sa mbemba kuba unibona ambii. Yes. Lafu kuma bau nalika biovision pala yu organic farming yetu wabau. Kuthukuma na ikundi na kumana muno usio wa organic farming ni umana sindu kila muthenya. You know? Yes. Ukila sio wasoma na ini walikana na mashirika angi ukamana peke ndote isi utona kutumia mundani. Asante. Ni watu ya waambie ba Kalro na nitu isimoni metha na both organic na conventional. Ni chakula cha tumie usakuwa organic. For one, tuyasia oni witu wendini wa organic. Niki. The future is organic. Because andoni kisia okichu kite kienda kuja liu mesi umete ba na liu muthi. Na imesi ngewasia usubia mwithi uluko tita ndwala mate ni manaima mate ujali undu mawithi uluko mekwikala nundu ni twisi twasubia mawithi uluko nime utusubia. Asante. Francis na ku waambile ba. Okay, nimobea ni nambisia kuima mwaka wa 2014 2015 ni college ni kama ndo sustainable agriculture go no ni pena mwana wakwa oni disomethia aimia langi ukethia ona kwa no ngwika kila ni somete namba ma sustainable agriculture nye na ambisia na kuima mbui nondo wemio witu organic ndo tumia fertilizer ila synthetic ndo tumia pesticide swingi kwila ila iba ya college inasomia mondo ma kuima organic nela na apatia kuima ku organic go no kienethia kumbe muthanga witu ni muthuku na wathuki gwe ni kutumia fertilizer na ndawa ila synthetic fertilizer na ndawa ila ingi niguo ne ndiye nye mwene nambo kuthayo cha muthangosu witu ni kana withia muthangosu witu no akwati leu wili conventional farming kana wimi wanda au we very expensive nundu no wa fertilizer ikunia ngili mwanza aya ndawa ila ingi si utewa sia synthetic sia pesticide so ni very expensive niguo na isie nenda nitethesi asie makwa ona ithie withia twakwata leu musio na masome na mavunde sia undu twasomethwa twambia kuima mboka twambia kuima makwasi malenge manga nundu mandwala ma convectional ma promote ya monoculture kana kubanda ketha ni mbemba ukabanda mbemba si sioka no ila mawithi loko kana ila nzeve ya liuka mbemba isi yoka yoma tuyambe ikalanza so ni wena abundi si asie makwa na ithie ene undu tutonyetha na liumu yani ibinda yonthe twambio banda alama liumu ituma kithio manga makwasi malenge tubulanitie mpaka mbemba nanzo nikana wethia ila mbemba sioka mbwe ya makuyana mbemba sioma wethia no tu ya manga ila manga memo bika no tu ya makundi otubulanitie pia na sindu ingi so we myoso igo twambisia binda yu na no twende na ituone tema umithio maseo nundu throughout tukwata leu ati lazima ogethia tuikwata mbemba sisioka ukalika mundani la no akwata mboka no akwata manga no akwata makwasi ko withia onithile ula tuyo walu dukani tumasele wito mundani na ibinda yone tutukwata leu na inonja wina umithio na andwalange o community ni andwalange tu atoimeito no ngona o maende no soma ukona na mono maende chao na ku practice ayuthi pia la moka ila tu thukumana na mono na maisoma ukona mundu nake no ikweka na ni kuoneshana kana ida demo farm pe mbui ukethia mbui wosu mbui watu atunga mundani
munda twendea na usaubia alafu mabuti ala matu abutu inenga mboyu kethia ila circulation yevo kila kindu kivo within the farm. Yeah, asante Francis. Miriam, ndisioka kwaku nitwesia moika ingi mayende tenima disi nema ya organic na moika ni mamikumbatiliti kana mametikilite ili hata wasisia wetawe mundu wa moika na tabwindini ni asia andu ma moika ni maende kukumbatilia uimi wa organic nundu nimonete number 1 ti uimi webina nini situona uimi wa organic ta webina ndu webina. Alafu number 2 ni uimi ukwata mbesa na ni uimi utono kwata baita kuma kwi mundani ko andu mamuika ni maende na kulika uimini wa organic na nitwende no mathuthia maende na ulika nikenda wisaithia twina inamba wisaithia ni masisia undu tutona kubindua sector no ya uimi tumebaya kwikuima conventional kana uimi ula watene tulike ndini wa organic. Asante. Francis ndiye si ve myth sieba kana misconception sieba ila itumite mono amwe kamata kumbatelia nema. Okay. Biki yo mundio. Yeah. I think maybe ila siebo imwe ni kana amwika masia uimio wa organic ni watene ni maundu ala matene na yo isema jithi masia mome digital na yo me digital space ni maili to manakana uimio wa convectional dawa isi utengenezwa na fertilizer si make uimio gather we very expensive muno na yo isi ya kwasia mome digital ni kindu kimwe kiotuma ni mithiemwe andu mesilalia kana mundu emunini ndatonolika mundu ewa digital kana agency ndatona kwima organic. Kindu cha keli andu ngi masia wimio wa organic kana wimio gwonde ni wandu ala matathi school kana andu ala mapalukile mutiani ugethia yu mundu la bitie school we evi town yu mundu lokotiwa musie niwo kutweka mwimi lakini usutigwa nundu ni tuona andu ala memusie pia ala mandie school ona andu ala me university andu ala mekite college me musie na mayema na makeka nesa makapanda sino mingi na makaende ya nothua noka sija nimo wite indo makawa mota o kwisila wimini usu. Kwa hivyo mijisu na pia ni masia kana uimio wa organic leo uima wa organic ni wandu athui ndu masia mo no wata leo lakini uyethia golo one lakini uyethia ona mo ni mali to yale umuseo nundu wa yale umuseo no make ashua health ya kunenzeo uima kwa mwene museo madhile loko makuni maseo. Kwa hivyo no myth si dhiro si ko o si ukengando lakini kila kiondani dia munoni kana andu no mande na kuiba ondo ibinda yende na dia no mande na kuiba makamana kweli mbesa si modhangane na itwa litosio organic nundu organic ni ku reduce mambo ma cost of production yitumio mbesa nini ukethia wa wanda sindu sia kuini wa ketha na wa kwata mbesa nawe no bikana kweyendesia mondoni makuma omundi na uni na watethia familia nyu na ndoa yenu at large. Asante. Miriam, ndisika na ne ugo kana no bongo be ando masia kana organic farming iye ya mwingi ni labor intensive na maimi tumia ta hard labor ni takuthukumithia zaidi naona ila twa imano ndo miunda zaidi nene back then with ya waina ng'ombe uka pikaku ka komo kaingi bakubeni swisa na maisi za mayazi yu nyeki nicho ndo na kwekwaranya nacho disepe technique sieba ila itwa no tuma etha niwo nibendeka wya mwingi trolango wya kana organic na techniques tito no tumia ukethia amwiko namo ni ma metikela. Yes. Tuambia na buwa kuima pekindu kitawa conservation agriculture isu ni kwa moti ndo sumbuite muthanga ni situ simba kila season mwai wa kana iwa simba mwai wa nana iwa simba but in conservation agriculture ila ni sehemu ya organic farming tuitinda tuthinitie muthanga kou tuisimba kila chao kila season tusimba after miaka eli kou ila pau katikati ba miakani nikendo kabikia mwaka wa usimba ukita kubiba ti sawa sawa kwa hiyo huyu ni waoleka ni waoleka baiko simba baiko simba
Aya, kila kingi ni peki ndio tuita crop rotation. Kupindua maliumu ndani. Pala unabandite mboso ndukabande likuwa banda mboso muundani ndukabulanie na mbemba niki mboso twaile kuimiaje mwe wa imagine la yambe mboso yikata ikwatana wa yandi ba imiaje iya kuni wala kuikata ni wala kusimba na kutinda wimite na kila kingi ni kusisi awise hivi anitwekata mulching ni la kuya mabuti ndini wa muthanga wako wa ile la mabuti ni maminaje yaba yandi okay saidi andu tinda wiki tata uimite because we are mwingi mundani witha wingi waya kusimba kuima bauni bo andu malea nundu kila saa witindo kuite jembe wendete kuima kana mandite andu makuima lakini twao laba uba kutinda uimite we say the labor ni kata ni athe ya nethe ni unenga na kibalua we say the mbesa sia iba kibalua ni sie kata ni waolanga i cost kana mbesa ilotumia ndu imite Asante. Na ndio setu wabau moika inge masia kana timo ene itheka. Obviously theka ni siasia na wende na bandu ba kwima. Hiyo tekniki ya kutumia pengine makunia o mitungi kwima. Ni tekniki ito na utuma moika mali kandene wa nimeno. Pe muno ta ngewasia makunia tutumia tujeima muno ta mboka. Ko tila sima withe na muunda nikenda wime mboka. No wime makunia ni no wime mitungine na sindu ingi ta dania na ingi tuita spices takina rosemary thyme isuti lasima wime muundani nikenda wasi wina muunda na kila kingi be kuima makuno mushrooms isu nasio onasienda muunda yendo space on a room mesi ni kwetha na room itatumika nenge ba imesi andu mandi lobi mati ya nomba na ingi sia andu akosi atiwe ona makombe yes, ona makombe no weme makuno makombeni so ti lazima wethe na muunda nikenda wasi ningwima hapana no weme utumia kila winacho tukambie kwa sendina muunda ko undiema no we makunia kanoka wa mikebe kanoka watula sita wa hydroponics tuitha tuito tube ukabanda mboka kukandu na ndona wata whether we mesini whether we town no weme asante Francis or you siana sito elangu kunikila mathangu inona kana kwisela kusips for 2000 minus kwa kuthi university ona kwitha ni mabitite na pe mwena nena na kena namu ya nundu ni ononeka nesa agriculture nikiuta yu ukeka agriculture course ambia ndina wia disi utonota hata mundu wa muika utwithukisie be na opportunities sieba kwa muika ndini wa organic farming ndo nomea wemi organic farming kana wemi generally wina benefit mingi muno na ni kwa tona ta we lot yalite utono we na kind ulo tialia na ona wisisia historically kana wisisia okula tumete kwa muthenya no nginandu makaya na andu maisa malata to kwa muthenya andu maende na kuongeleka andu azundu maende na kuongeleka on the menda leo wisisia ona mpaka president wa munde ola the current president the former president on the yaini ni kumaanisha uimi ndo kathela bata na kila mundu no kwenda leo na langi andu ala mo thoko ma sector ngine menda kuya uimi wina faida mwingi muno na nambe mwe ti lazima aiwasoma ukatwika nuo kaenda kuima baya kindu chambe no witha we mwimi ukethia nuo wima paya chakeli no utike researcher field yetu ni kwenda ma researcher ya agriculture mandu maende mabindukite mandu mambeo mandu ma different mimea tofauti unwe mwenzangu ni waweta mandu ma herbs bado no twenda andu makweka research na imbeteto no twenda andu ma ku certify organic the space ni wide muno no tuta uimela twende na kweka wa organic nwenda mandu ma certification nika na wethia no approve kana sindu itu emani organic so ni twenda andu ma kutetea kweka certification pia be mandu ma value addition value addition bado no space ingedi kwa aspect ya agriculture kana ya organic farming bado okay there you see ndo ila to imako ya misiene we no asasi ndo hii nuwa devalue kedano manga timite nuwa sovya mutua manga wabulania na mubya wasovya fortified kana uso wena bina kana mutu wena bina utono nengwa siana na ibetilangu na ndwala ko bado be mandu ma marketing bado kwa agriculture yevo na market ni either local kana international
so no ulike space isu ya export kana ukalika kutethesia aimi iketha ye between kutethesia aimi na mandu ma market pia wisisia county pia ni maandika andu ma agricultural extension ni twenda agricultural extension alama ekwelewa mandu ma organic matona yukuvundisia aimi alange wisisia anayuthi ingi kuimawea na ona serikali ya mayuthi ingi masioke mundani na hiyo lamu wa musioke mundani ketha mwine mundu tona mubundisia kuhusu ni wea bado county ni sini andika andu moko bundisia aimi at ward levels at county levels so na bado busino we omwe na bado naolike bado kwa policy space uketha no musovia ila sheria sia usovia aimi so agriculture yevo na we mwingi so anayuthi ingi mwika kio kusome agriculture ti labor sa mundu andu mesilalia uketha ni wakati nda gwete nzonge kana wakati nda gwete na ti lazima weka wemi ke we mwemi ukati kwa we mwemi so the space isu ni nene muno no twike mundu wa media tenyuko ka no link between the farmers na the research institutions uketha no ukaba miles ya undu wemi undu wendete ondu ma wetha ondu nzebe bindu kite so agriculture space ni nene ni modhuthia mokalika agriculture ithenye ni ngosi nye agriculture ni ndethetie muno nundu nye ndo kumaana slow food ni NGO ni tetha cia aimi so nye ni mwalimu wa aimi my colleague ba no mwalimu wa aimi so ndukoneta wia mwingi so space yevo kalibu muno usome agriculture na tuivono tu teresia kwanza mwaka na elenge asante asante this gonna be opportunity wewe Francis atia ndini wa actually ni kwati ni wane ni kila kindu kuma muundani mpaka sokoni value addition alafu bado tu amwikani ni very digital kuno kwithe na online platform kana no twithe na amwika no pe opportunity ya paketha na like websites website na kipanga mitandao pandu we saidia nitwa eteva mwemi na soko yes because currently tuina kimu we are lucky tu abau aimi ingi oneka muika imiala mebo thina monene witha we soko unu matono the ngethayo this with the current technology la yevo itono tethia ata muika in terms of marketing ila ukethia mundu amuika ailika thini wa uimi ne wesi kwata soko ata aya we soko wita wa food plus no ita wa farm to feed farm to feed ni matesa asili sia aini lakini ni soko online ti sawa kwa mundu wa muika no akola na sisi luisu sia aini akeva etao toemeta aggregators na ndatwa kwa chao farm to feed yes kwa ukethia ni wakwata soko kwa mitandao yeah maybe jimotethesia kana njongelani kana or you need to space ya digital undu waweta tupe TikTok pe maundu ma YouTube kwe wisisia online or you know na YouTube andu maende na kuuga ukethia twasi ketha no wundi andu undu kuwa traditional foods ketha no managu ketha no nyunyi andu ngi mayesu undu siwa na no through cooking sessions or show isu sia kuuga no asomethia consumers and alama to nakuwa na through that space we there no create market inge TikTok bandu bo songa mana uko na product sia buge there no kama kanayo we there no one way ya ku market product ila wina sio yeah asante na inde musiyeisia no twenda kuiga mawoni maku kane kule wina yo tutumie kwisela ili tukenda imwe itano na inde utumani wesu ni mana vyova ikendo tilwa tukulia kulyo tunenge mawoni maku na netio vikia na ukusungia o twende yete Francis weta ulikete ndene wa nema na toto na kwasia utethekete niyo okay nikindu chambe kilande thekete acho ni wimamwe nondo ningwatite limu seo ukethia nyeni siliwa kwa bala ukuma ni siliwa kwa uma mundani ndo na uma soko kwa ya soko njizika na mboka isusie kone twenda wa kana manana sume kone twe chao kwa nye kindu chambe kilando no tungia vya we miusu ni kite niko mana liwa kwa bala umete then kindu cha keli ni mbesa ndia siani modhei nondo
kuthuru we mini usumbo isu mboka isu manga su kwanza ta manga mena tho museo muno o mubio su ukethia nyena mi nota nina kwata mbesa chao ina kwata mbesa inaitwa college nundu inaitwa hiyo college no bado no nende na kuongelwa masomo so no kuma mbesa ni su sia we mini usu then beke kila kingi cha diversification ukethia no abanda sindu mbingi bandu bamwe ukethia yuno mbandite o manga ukethia no mbandite nzu ukethia iketha no manga mako sambesa ukethia imboka ntina kwa sambesa ketha ina kwa sambesa sia mboka ntina kwa sia makwasi kana malenge so kwesila biodiversity kana kubanda sindu mbingi ukethia ina tia lulwa no kaindo mbesa muvuko ne develop my family na pia wethia no why indo kila kingi mondo we mean usu pe mondo ma networking ukethia yukwimel organic ni space yende na grow in fact ukethia you know na kwa to chance cha kuka ba o kuka media tila isi ndo no wende na kuyana no wende na kuyana no kwa to mashirika langi slow food no kwa to biovision na mashirika langi me this space ukethia no one network ukethia no ni wa mandaoni ndo taasi yako ya misiene yeah asante asante na ku Miriam ni umetandaoni actually no nasi kuma nalika organic farming especially ba networking yes organic farming ndilikandia is certified as mwalimu wa PGS actually nina Francis to certified to yalimu wa PGS na to assessors PGS ni chao pengine kwa lote maana PGS ni participatory guarantee system ni mobundo sio ma ikundi ila si kwenda kukwata mobundo sio ma organic farming na bado kukwata certificate nikenda malike soko yes isuje tethesia aimela mendi ni wa ikundi ni maima wemi organic na mena sino sio mena kuta sokoni isu ni PGS so ila nalikile ndi ni wa organic farming na tuika na twasakwa kana no tusomengewa ya PGS twasoma twabita mutiani na twatwika adimu na twatwika assessors na no nasi sector sunde nando assessors ona tita tubikite 20 tubikite 20 nesu ni Kenya tuya nini muno kwa ube na we yes pena we ando mato na kosa because nikia in the next mwaka kana miaka ile yokite aini silikali ni kulikilila because ni tunethiwe na policy kana mawalo ni ma undu aini ma Kenya mato na kuima organic na kindu chambe kila kina nene iwe ni aini ala me ikundini ni mato na kukwata certificate sio ya PGS mateve yetu isilikali kuni kwatia mwaka umwe kana myaka ile yukite kana bumbe yange ni kuitha kujendeka alimu mato na kusomeria PGS in Kenya kubu pena opportunity nene kuki kindeve tie nanga koma na ndwangi Francis to akoma niyo sector su ya organic atu yesene kwa uno mwise nani manani hala aye nitwesene na koma na ndwangi ma corn ala Kenya Organic Agriculture Network ala ni momeka the certification kana manega na the certificate yes na tueva ni sector ya nite ku no koma na andu ukesilia undu mesila sia undu organization yeka na tuka koma na ndini wa spaces kana events ukesa ithia amuika mona nita wailo tindo maybe sector no ya agriculture ndina networks ni twetha na events ona be event yechumwa ki organize to ni Pelam Kenya pe event ya kwikata kuona ni maona ni ma organic farming ko nyene anete ta mundu na bube kuma twa university be kuongelela masomo yes isu bado no opportunity witho wende na kusoma kila moja asante no nasi space yenye ni ndethe muno thank you Francis ndiye si organization taisi yenu inyota Slow Food Kenya mwika hata kuikithia kana ni mwaete mwika ndini wa wimio okay na asante nikati ni seo nikule seo nikati Biblia ya sia punde sia mundu ondu walitomana na akalenda kolwa kana okethia ni wanenga ithi tuinenga mundu ikoyo tumubunde ase ondu tonotea makoyo ta Slow Food Kenya ithi kindu chambe itusomeza sia imi tukaeta ana youth pamwe oibeti pamwe ona andu alangi on the community ni kindu chambe tu ambao mobilize tukamaete pamwe twamino aba maete pamwe tuimasomethia organic ni chao kana agroecology ni chao agroecology na organic no sio imwe
twamina masomithia kindu chambe cha keli tuima connect na undu matona kwambisia kuima nuwa musomithia wimoni opportunities ila sivo na opportunities chambe ila sivo ni mambo ya diversification ukethia nuwa banda sindu ubulanite no wisi undu ndei kwache kindu kimwe utekwache kindu kimwe nundu wa undu nzebe yendete bindukite mundu no maende mabindukite nuwa banda sindu tofauti mundani waku nikana withia nuwa kwata soko aina tofauti then kindu cha katatu itumonetie soko market linkages Ilita slow food tuna component ya market itumita earth market kama farmers organic market ini soko ya aimia alama ima organic aimia alato amina maso media na ndo mabundisia kuima nitumaeta imweju makambi yota sindusio slow food itika manenga kama structures tukamanenga space tukamea hivi inyo ndetu imoso media ukaiba mwe aya ambe hiyo utasindusia ni soko nino soko situ si locally takumi siene kana soko latu bakubituma itumanenga maema tuka brand nesa tukame ambe hiyo uteya bau na mam ila itasi ila products yo singe ba itoma connect ya inge na market ila si within the region twasi ila ku ilobi ni consumer ko products itu tusio saa tukatoa ya partners ila na ilobi na mama kaende na uteya ando alange pia kama slow food intutele asia aimi pia kana group isu kweka certification ondo my colleague wasia nina ke na team ka slow food Kenya na other partners tuna assessors almost 20 so ni tuka certify ikundiri tukasia yenye tuimo somethete na tuimo ise kuma pala mwambe ise ko tuima certify okay their products yo ona save ayanza ando consumers maina makulio maingi okay there kethe mona aimiasu mama asuna somethie na maimite kwanza ilago ko ni toma connect ya na market ile ngi pia ni tuika maundu ma policy okay there ana youth ya noise agency pia limeenda kumana miao yo kana nundu matona kwatia metalatala nundu my colleague asiti so ni to manage network ya tuka masomethia maundu ma public participation ila kwina county ita ni public participation ni to ilete itana tukasia kwitha na allocation mbesa cia kinana kethani cia masoko ukethia ntu amagundisia mama kaicha makaikwinenia ukethia ni mambe ya kwiyumilia mambe ya kuthi kwa wingi public participation market ya sindu ila meona sialete kethani nzia kethani code rooms pala sindu ima pala matona kuia kethani stima me uendeka ukethia mo ni mo save so ni mathi kwelesia serikali kila menda na saingi ila twesa kwatia ni tuona osindu isu siende county na maendeleo na kuimplement na pia maundu ma policy tasi kethano policy itasia isi ambeo ni si pe policy cap 326 ikusia aime kuyambeo sio yuta kindu kiu ni kithire kituma muno nundu space ino itu ni twenda twitha na ambeo situ organic nundu itu ya imbia ni organic ni imbia ni ngowembe onde sikula siumete nye kundi nditona nundu kethani mbeo ya terere ni sina itoma na terere lao kitone weva kethani mbeo ya mbemba ina lito banda makueni kana ngabanda kinyanya mbemba ila situ so ni tuosa advocacy isu tukaiko ya tukanena na county na tuka assist in terms of maundu ma policy pia so through training ni tutethea cia aime na pia ni tuika exposure visit tukatoa youth groups ino na women groups ino kwa ndo lange maimire meketha me successful no tumamie kutoka mete kwa Miriam none ni mwalimu na demo farm okay the use sasa inge kuona ni kuamini mwana ndo Miriam wiketi kwa makasia ekana kwa chao ekana kwa nini tume na itu nende kindu kitethia ana youth kutunga mesilia makona uemitio shamba kumbe uemi ni mbesa yana itu appreciate kindu kumono ya asante oko kubendi sikana mwina ikundi cia muika ukamba witu si connect na organic farming kano ikundi sina muika ndeme ya twena ikundi tayu twena ikundi itatu pe kimaki kaba pe kinge kimbione na kinge kiangalia masauga nyene ne kikundi cha kwa kila ni kala na chono isi nyene disciple uno ngino kethia no ngino uko ni andu undu weka kithano le uko nyene na kikundi na makenda kusoma no moke tibuku ni kila uye mane na kikundi kitu twe mambo yi na tukabanda sindu mbingi twina demo farm yena masindu sina yena malenge yena makwasi yena mbemba yena mboka na bado yena herbs pe hibiscus yon desieba wenda kusoma no uko na youth maitu ndo meende na kwika ndo twika tatwike kundi cha na youth na wenda ulikano okay ukasoma masomo maitu itu tuvunde na semana nundu twenda withia andu nimeka kuya nundu wa mawia twenda andu mama nekana
through ikundi ni andu nimeosoma na makeyandika moene na ukethia ni makwata mbesa cia kwiyendesya moene na family sio. Asante. Miriam, BioVision ni mwika hata kuikithia kana ni mwaete muika nthini wa nima? Ithie kwa masomo maitu ni twasacia kana tuisa kwa kikundi pe percentage kana pe sehemu na ila tuitha tuiweta kana kikundi ki cha ile tha kibikitie muika tatana. Isu niyo requirement kana kiu ni lazima kithemo. Kou tuisa kwa ikundi situ muno twitha tujenda kithe muno na muika naka nikenda ndusomethia wiseithia amuika methana energetic mena bina mwingi mesilastia mituki na ni mume utethecia muno ta ikundi tu usomethia etha ni mwaima muika ni makua department ya muno ta marketing nundu ndo compare ase yakuna muika ala metu motani muno na muika kuke saithia etha ni kikundi na iki kwima organic muika metha muno maisi ngewaya masoko ngewaya kusisia kana sindu isi kwimwa ni ikundi ni siatwa sokoni na tuyo bauma ubundi sione nitu support ya muika ukesaithia twitha sita mentorship programs ukesaithia onetha tisi tu BioVision tuina partners Tapelam Kenya ala etha mena opportunity kana mena mabuso mena mentorship kana menda kuthuthia muika etha we muika we under BioVision kana usomethitio ni BioVision witha wene buso nene ya kulika mentorship program ya chao ya Pelam Kenya pauni nuko manana muikangi mukaimuka soma imwe mukatembelea aimiangi muika nikenda wisaidie mwathutani ku itheta BioVision ni twenda muno muika maliki ikundi ne nundu itwise ila muika mebo itha twina exposure visits kana twina kundu kwenda kuendeka nikenda andu maima kasome muika muno ni mo maenda na mathi masoma ni meokosomethia andu alangi meke kundini Asante. Na ili musiisi tuende na onena yulua ondo amuika matona kwikwanania na nima ya organic no ondo matona kutetheka etha wina mawoni kana kulyo tumekwa ili tukenda imwe itano na utomani waku neti usisia tuende yete. Francis, ndini wa sabali itha na andu kwenda kutulwa muno pyo. Ndisi ila wa muiye yuwe ni wenda ulikana na maundu manema isi kana wako na andu maka utulia ngo na wa overcome kiuwa tanondo ando ingi muno mamuika atulwa ngo weka ukolondo na ikwatu maundu ange nigo sabali nino tila isi nundu no koma nao na yuthi ala mwasoma imwe na imwe yawe mwe mikanzo yeye ya uthekeo me expect me daktari kana we wakili kana chau lakini nendo mea uwe mi bado ni profession ta ila inge no ndo manda we daktari ta we ndeleva so na ondo ni mwite uwe ni gwa matu kwa au tialia kindu nondo ando no gina makaya ando mende na kuongeleka nzebe yende no binduka na ondo yende ibindukite no gwa ando mende na kukosa leu ukethia miondelete ne asia ni ekio sia nondo ando emanangie muthanga vyo na yu yeta kwa ngalila kwa nende no sobya muthanga so ando mo mebo mende no tuliando ukethia otha no atoi mendo kwa ai na kuweka la ko muna mbangu maluka ta umealange lakini kila ndo na yana yuthi osa hivi na oyeyetikela we mwene kwanza nika withie wamina kweyetikela no asinda kila kindu nondo ona kuomusi kwembesa kuyata ona no mawe alange ona lange wana hata ni mathioka kuna ila moka musi wona ama ikuga kila kindu maka ukethia mundu no usuziangale endo megisho usuziangale mayo mako iwa so mondo meko lakini ondo nasia osa hivi na iyetikile mbe na uyelesi andu alangi kana uimiola weka wena faida ketha no miti bulanya sindu mbingi ukethia ndone kala tandu alangi ta kondo ni kita imbandi to manga ngabanda mbemba ngabanda makwasi na nzo ukethia uketha no pe kindu kimwe chako sawa ketha ni mbemba mbua ya makuyana wethia ina sianesa ukethia no na tamanga ukethia no neka chao no wetha ona kindu so bado no winda great to niona mbui na takikundi kilo bado tuona ngoko so we miosu ni kuona ni uyu we miosu ni wende na kuona nyaka nawe na mbeso kethia yu na mwiko manando ko yanza bado no meona wi ona kindu timo meo ko ya cheyo na gucha no moya so through that way they are no more encourage na
na bado no tutabasia ndo langi wona maithio uko mana wona maithio uko maitanuko siendo tukamea twamba kuima then wa mina kuima no cha no wesa kumaluka na through that ndo no mende no benduka nundu community no wisi andu metha mawia pia no motulia langi lakini no twende no thuthania withia no twalika sectesu asante asante Miriam nakuwa ako mana akindu cha muthembo na wekia okay na mina university uni na imi for a period of around 6 months na naima mboka yes vegetables purely na of course andu imanena ni si kebwa ai ngania we na mina school yoke kuima lakini we si number 1 ndulika we mini while either we si kila uenda yes because kana either ni we si kila uenda ona mundu akautaviata ndu isakuma babu kundu Francis wasia either we si kila uenda no yejeti kila either ni walika we mini umane une wemi na ndetha ye rahisi ni kwitha na vikwazo kana challenges na kwitha na vikwazo ndio maanisha kana waile kuweka ni waile kuika hata kuendea ukube challenge chucha ukesaidia pia ndume ukutulia kana wewe yumetie no yesaidia pia ndume ukutulia baunza lakini we yumetie wese kana nyengwenda kuima na kini chongwenda ona nduma utulia bunza ni witha we yumetie okase kana nyona nduma ndulia bajanza nini sikila ngwenda nenda kuima na akili yakwa yindini wa kuima maybe ndio ngelela saingi nwethia andola me okutulia ona ema utu ya tuzirwa ngethia sio mundu wa manana kana sio mundu ana uzine mundu wa melon ko ando ana youth mo sevina mama nakutuliwa kwivo na mundu akwatililie balawi we ani we atwalonge we dress you twazi tikileta president na uyende ya kabisa Francis otuyambia bakwa kwingi ni weta about policy ndi sikana be policy imwesi utuma we miwa organic Kenya utaende yanesa kanona muika matalika ndene waguo ipe policy ila sio vinga ndo muno sa yambe ni naweta cap 326 ila ikusia aimima organic na aimi onde kwi yambeo kindu kuni chokie serious ya vitu kithigwe na watwika kana nongina ukethia uibanda mbeo nongina ukamba yu ambeo certified kuma kula ku agrovet na andu alangi ma certified ite kindu kuni kisie aimi ingi muno kwendea muno nundu nitwisi no mwisi economy undu thegwa yako ina mbesa na yo na ondu nzebe yendete no gwe maundu mende mabindukite saingi no yuko mbeu agrovet ukethia T standard singi ni substandard pia no meme service ya mbeu sio makaete ukabanda ikema na ukethia isheria yesu ni asite pai ku exchange mbeu pai mwimi ndaolela mwimi ndolelo longi ndwe sota kana kwikata na ndwe sejia ko sheria sio mwe yobete ando ingi muno nundu ondo na sia kana koina mbesa ko aimi ni malito ana youth kana na aimi onde ni malito alama imo organic ni malito kunengwa freedom kana nzebe ya kwiyambe usio nundu utambe ila situ sia kikamba aya nisiende na kwa by in fact twende na kwa sembe usu nundu tuyo generate tuyo multiply tuende no sia ni yambe usu sito neka bikaba ndo we yambe usu sito ni sia iye wili yambe usu sito ta makweni kana mbe usito wakinyanya yimi na mie tatu mbe usu we ni sia iye whether within short span wewe ina leo na mbe usu yomia sesua kwina mbua nini ila nundu sainge mbua ni ukaukedia mbua ni anyiva kana sainge yithi muno mbeuzi ni nwethia ni tona kuumesia maundu asu onthe na tuibi kami wakatatu yimi na mie tatu wethia mbeuzi ni sia na andu mena leo so sheria su ya kupata andu kuia mbeu ni alito sibwa na yele toka amendment ukethia aimia ito ni twa aimia ma organic na kana aimi mo kamba ni twa yambeu sito nundu isu ya cultural practice kuma kulata umia nikithio kitu ando ema yambe ila sia isito mbemba sia ivo mboso muvia iku itete mbeusi sio onde mukamba aina sio lakini yu tuendete tukambia ku adopt kana kosa mbeu ile ingisumite ndisianza mbeusi ikitwe research tutezi ikitwe research ba although ingeni sikure ni katumani siku ikanesa lakini ni mali tunenga space ile time ukethia mundu nwa yi mbeu sio sia kikamba nundu ila lingu lili kana vinda ya uhuru be vinda yo kiwe ya kuifertilizer
na hiyo serikali yambe ando mai mondo mesi matumite mbolea ila sio sia chao sia kienyeji kuni nona be bandu beto nesa obikatu mbezuma ando asitwete awaike makoka kuni itwale to sisia undu twalite ithie kwitha twi loko kana tukaya accept mbeu tu atumia na lewila isito tu atumia tu yembe usito peki ndo twita wa community seed banks mundu akasobia kasumba kake akayembe nundu tatene ningulinga na kuya kwa mwito wasuwas ni waso no ekiambe akanika mbemba ukethia noise ku practice ya science na ya act ya science mwito ni wese mbembe yano itwike mbeu kuma ye nini ukethia mbembe su ni asi atene aka meselect ukethia mbembe su ndiye sakuiwa akamiobele baya ikoni ku practice iyo twenda tutongewe aimia twe this space ya organic nundu ndiye setha ni slave ndi yakwa ukethia kila season no ngithanga ingo wa mbemba saingi mbua yema kuyana mbemba yoma siemo ndani wethe nyandina kwa faida lakini season ile ngino nendia chao no nendia kuwa mbemba ku you make organic kana we myo with the way very expensive nondo katinda uite inputs yakele ne mandu ma county twana mainenga aimi fertilizer ila synthetic nuona mainengo sijui DAP kana makanengo chao kwa no kulia bado county ito nenga ile time ma organic mato nenge fertilizer organic time ya langi nundo tio tweba ta itwe ba ko time ya langi so mainenga alangi ma convectional anaidia mima organic akato nengo kila tesa na kila tutomia nikana withia kwe mando ma quality na ito develop mando ma organic farming ni space yevo ando mande no mana organic oyu ando onaidi hoteli ni nene liwila traditional no lawe mero no organic igote wa mbesa ila mbingi kute convection lakini wethia kwi sheria ila sio mayo to support the account na ndio to support although governor no utatite ni unaona ma support ite maundumani ni mawemi lakini o mutatito usisi aimiala me organic wethia na moni ma support wa nithio na ithie ana youth kana withie nundu tuliketa wemine tuyendo wemiwo yawe na mbesa mbingi ya mandawa twenda wemi wito twesobesya ndawa sito twesobesya wito wa kwema kwa utu nenge space ina mwito support bala batoneka kithano mundu maki we mutwekeye mwemende policy lanzio sio support kiwe mashinani nundu bandu botumia rain fed agriculture ndogi matumia metela ibinda mbwana gwa maima na kicho ona tuyekala tutena mbesa ibinda yekwe na siwe igwo product bigisi thana mbesa nikana to avoid mandu ma competition ko ke twena ke go ibinda ya sua nicho kitona tutethesya mundu ama wime ya asante Miriam leseni cha utona kuongela na Francis Nwane na yolowa Seed and Plant Varieties Act nisikuwa niziko tini na in fact ye bako tini wa masako nibo yende na usililwa na tikwa tanenge neyo usilwa in favor of mwemi kaneji yembeu na iwane na yolowa kiucha support kuma kwa county government ono isi kwa agriculture kisina ku Miriam ne chao wona kadeni wa policy watia chailite nikana tukwate na ulumu wemi wa organic pe moya unaumiwe I think inai kindo mwaka una bituki wa bituki thia GMO genetically modified organisms we say thia nitweka utafiti kana research sia GMO na ai minima ambi ya kubanda chao GMO na enuna bituki thia actually ojuni moya ya niku tunga itina wimi wa organic nundu ila twetha tuye ma GMO ndiuma cia mbeu ndise kana itu isike ndiuma cia mbeu ko yutunga kila saa ukeka ata ukathoa mbeu yes alafu kila kingi either twetha na GMO nituumina traditional varieties kana mbeu situ ila cia tene nituimina pio wisa ithia mbeu isu siibo na ila tweka kiu twitwika sleeves ngombo twitwika ngombo sia kutinda tu wite mbeu kila saa na ukesa ithia tuina paikindu twikwatite kana kitu nundu tukauma cia ciendonza kwa hivyo mwe osu no tunga aiminatina na wisaithia muno taba ukwambeu ni kitu affected kana ni kitu kunite muno
Asante. Yes. Masama itu maende na odhala oyitu na kisomo cha kena CBC yune wa ni CBE na ni more of practicals than ondo tunasoma theory bautene. Mona bena bata wa kwikia uemio wa organic ndene wa kisomo kindi kana wethie nitwambia kuemea kana keba yake kanini kama nengi. The ulo anime Francis. Ni kwa on my side ni support it CBE nondo yena maundu ma practicals na itwa na school yitweta ukaimosomithia ciana ici to kusovia kitchen garden kwemana itongo pesi ndo twisita zaipits ukethia ciana cia mana technology icio cia kwima kuma kwitene na usio CBC isu kana CBE no yivo ni kusomithia ciana mpaka kusovia compost ukethia na we compost niyo ikutethia maundu ma sustainability nondo ila wasovia compost ndwe need kuwa fertilizer kana ndwe need kuwa ndawa so component isu ni yekitene sana itu mi support fully nikana withie ni ande ya kuimplement wa ni ya support wa government mande na kusupport siana na make it more time ya practicals nondo kedhani musomethia siana nondo mandu ma diversifications nondo itwende nini ende school ngona siana yeka diversification ukona isovia urban farming kitchen gardens ukona maisovia compost isu na through that ona ciana cio kamusinwana ikuya like ndethe cia bako kusovia kitchen garden ndethe cia kusovia compost ukona ciana isu ni ciende na learn something from school na isu uka kwika maundu asu masoma school ni kuya musi na ila meko musithie to ma support nitwende no monia undu ciekawa na no ngo appreciate ma school undu ni matwita tukotethesia in practicals sengine wethi alimu ni mese theory lakini boko practicals bado no tukamatethesia na ni ciana ni ciende no soma so nyia hapa kwa ningo support eka curriculum isu yekiwe mpaka secondary na university instead hata university in formal ila tumita formal education sector eka sikiwe kuma UCB mpaka hata PhD eka ndo masomo ndo mailita kuima na nzela mbailu instead ya kuikia convectional system kwa curriculum eka make organic na agroecology system kwa curriculum with itu asoma mpaka la secondary nikana with ya mauma school no moke make yandika makambia kumya leo matumite ukethia yu metumia nzela ite kwenda mbesa mbingi nikana with ya youth inge imeyandika na maundu ma value addition bado meovo ma ko value add mboka ko value add mutu kuma siendo ni lainge so ni system very ni system zeo ekatume support na tuimetwa mpaka universities na kuimbe asante asante Miriam gise wansisia wana future ya Kenya ili hata in terms of food security na muika mena ubungo wa kuikithia kana Kenya yena liwa kuyana no nasi oju aje maino ubungo wa kuikithia kana chambe ni kisomo muika maina information ya kumana yo tutona kuimata nesa tusubite mawithi ululuko na tuime uimi museo na tusubite li nuisi ni tuima muno lakini pedha na component kana pedha na sehemu isuja kusubia li for example ndinengana mfano jila kwithana kwa uo ukwithana mboka mbingi muno taterere na ndoko kwithana terere na ndoko mbingi muno na ila kwa uwa with ya mboka sio mundani yes lakini aimi majesi kana mboka hivi no sikiwe value addition ikanawa ukekata ukaiya nikenda ila kwesa hivi ya ibinda ya vano ndo utinda uwite mboka ko tuina information mani tuina na chuchu umeteva twasio kabaya sukulu curriculum nyito besindu itevo pesindu itietwe ukesa ithia nitusoma ngewa ya kuima lakini tuyusoma tutona kuima nesata na tutona kusubia liwata na tutona kuongelela thamana ata kuube na vena kindu kitia liteva wise ithia amuika nikenda wise ithia nitwa imane sa na nitwetha nundu ititithie tuketha bouni tujima ukesa ithia ndi tujina liu nitwenda information umani wa kumana twaile kuimata twaile usubia liuata na miunda yukite ithelete ti la twethana miunda minene population no inongeleka ndo no manasiana miunda no inanini ba tukamana kana yo ila wina muunda munini utona kuimata liu mwingi nikenda wiseithia niwetha na liu utona kwithia musi wako
kuwe na the part of information na kila kingi ni sindu isu tuwetange waya policies kana mĩao ya wĩmi nikenda twithe na mĩao ila ikufeva wĩmi onetha ni mwĩmi ula munini yes ndisikana ndini wa finance bill ya 2024 pesa emu ya nene yange waya land ownership kana kwitha na munda ya weta kana nibe ukabethe na component ya serikali niyo munda ni wa serikali lakini wa ile kulease kana kukomboa miaka ngili you remember yes ko twetha na kindu cha muthembosu nona yu ndio favor mwimi nundu twitha twise munda ni wa mwimi ku ni twenda wisaithia twina miao na amuika maitha mese because ando ingi maitha me na the information tukita kunena tu lakini tuyitha twina umani wako mana kiita ile tha kiithi undona yes asante masama itu maende na odhala lakini kolo ya muthia kwa Francis nithukia cia mutongo yo mwaine na bandu na enene ya yulwa maandamano ma jinsia la maende na isi kana thino mwe twinaguo tuichosa ta kindu political but ni economical na ni twaile take landi na tukatene na nyana tukakula nia yoka huko imawea mawea ameuma ba sekane suno yonzila tutona kumina ngewe ya maandamano nundu wa muika thina munene wo ni economical maina mawea nuona ila tuitha tuika landi tunena ni etha ni kukwala tatwaile te kwete organic farming mesane ta opportunity ya kunenga muika mawea niko chikiona hicho kintu tweleza twinene ya muno nundu serikali ni kwiyandu masioke miundani wana wa school ni mwamina soma mko masioke miundani researchers no meyandu masioke miundani maime na yo yes and azi nimekuwa masioke miundani na itwelewa economy ndio jibu yako ina mbesa na organic agriculture ni ile da central place ile tona una ana yuthi aito nundu kuima wea na itona kumauna nundu wa ati nundu ini say at least kula umeta no gwithe wona mona munda munini kana alame na mameona miunda minene my colleague no wale sia kana pe technologies ile utona kuimana sio ukethia onetha kadhana kamunda kanini ukethia no kwa tole waku no wa generate mbesa organic ni very wide na auto to city na different components from production to marketing na pia manduma policy muitengene ila na youth ila meo dioka mai risk wasia wo kindu kuni chali to kwasa wa maana ni mononondo wemi wa organic ndo enda pesa mbingi ndo imana pesa mbingi lakini faida ni wewe ukwata mwingi nondo sindo mbingi wetumia sindo ila sio kwatikana from kuma mawidhi lekani alawi kedano kuima kedano conservation kedano manduma moisture no ya mulching ndo my colleague wasia kedano ku increase production kedano kuongelela masiao na utumia itongo kana ukatumia zipit ukethia kamunda kanini ni wakwata leo mwingi utonota kedhe fertilizer ndo wa fertilizer uitumia compost yaku ukethia ni watumia cho compost yaku kedano kusobia ndawa sia midudu ndo midudu ni seyekuo mialubaine yekuo malubaine yekuo kwe malolo meko ni masovasia ndawa ukethia yusindu isio ndetu inasio in fact kwa organic farming is the cheapest nio nziela ile hizi kuketha leu na kuketha mbesa ukatongia chao ukatongia mfukoni so serikali hisi kindu chu mainenga maisovia policy kama sovia policy sia organic na main support youth kwa manduma organic kedha kuyo tuvesa kedha kuyo youth funds kama ma support youth alame kwa ma organic nikana wethia nimeyendesya na maisovia ndeno ida yebala twajali takwitha ye tiko mitungania tena asante Miriam ndiye si chao tona kuangala kwa kubebio na ndoto sia kusiamudia kwa mundu wa muiko kwenda kulika ndino organic farming nenda kueta mwaka mutheli tunethiwe na the agroecology policy ya Kenya kana meamulo na twetha na undu tutona kuimata organic kuma oyumbaka kindu 2033 isu niyo national ni ande yonde lakini ndeni wa county especially county sia Ukamba Makueni jembe Makueni actually ni maendeno sovia policy yo policy eno yetethe sia muno ngewaya kuima organic na kota na pembesa sitha inenganetwe sia organic farming ila tuisaida na policy kune ndo dhudia number 1 tumite pa ya national government pana ina budget
yumitwe kuma 2024 mpaka 2033 na bo ndini wa budget isuve na allocation ya muika ngewa ya masomo ngewa ya kunewa mbesa nikenda muika wisaithia ni maandika ndini wa mwimi na imaandika ndini wa soko kwa ni kusisia withie kila kina ikindi ni wa policy suni cha atiwa na muika ni ma benefits kila kingi ni kuthuthia county governments kila county ya Kitui na muno county ya Masaku especially county ya Masaku tuja isaitho na kikalo cha kusisia kana itu ithana agroecology policy ko tusisie ta atongoi ala twinamo o tuinena ngewaja aimi tusisie twithena agroecology policy ndini wa county situ isu sio tutethesia kwithana miamulo ya kwima na tuyethana ikundi itu inasio isaithia ila tunaweta PGS mashirika maitu NGO timo makwatie PGS meoka wisaithio na serikali ya likilila nikenda ikundi wisaithia nisia kwata chao mbesa cia usomethia PGS muika maito ni digital niba matu wanokwata mutandao wa BioVision na magakwata mauvombe twitha na mutandao witawa Infonet wathio Google sisio Infonet BioVision pauno kwata undu tono kwata mobundi sio maitu mobisi maitu meba unabe namba cia simu cia andu ala twitha field ithionde yes asante Francis lero cia kusia muthia kwa mundu wa muika so ni ndo the klando ya muika ni kana wenda besa sio kwa wimini wa organic hivyo mbesa ituwete na no kwata leo museo na ya kuiendesha we mwene na pia family yenyu na pia wamino kedhani kumana kedhani wenda utrainiwa idhetu available not to follow Facebook Twitter Slow Food Kenya ukasijondo tuika kiloto no kusoma ukasoma implement na kedha we na challenges na post yo bau na ndoka tu tethesie na kedha kwena ikundi mwende na osovia cia youth less mwenda itethewe we mini wa organic kedha mwenda ku trainiwa idhetu available no ndoka tukamo train ukana kana withie mwakwata misingi ya kumana undu moto na kwambisia na kuma kuna to grow tiba mwe ko either way free na twende ya no kwatiania asante Francis Mweya kuma Slow Food Kenya na Miriam Makato kuma BioVision Africa Trust na inde nondo wako kandini wa studio situ na kunena na muika na kuwe mundu wa muika ni weuga we musini weuga na uto notethesia mwana wa kuwa kalikandini wa organic farming na ayeka kuya kana kuina mawia mevo tusioke miondani tuime na nitu kwata kindu kitona kurutethia na inde ni mubiano ndo akwitha wakwatiana na ito ndeni wa muka nyenito wa Robert Mutuku ni kuendea kutinda nesa tiwa nesa inu